Désilé, viens maintenant, douce amie, viens, mets-toi à mes pieds, approche encore mais plus près, tout près de moi. Tu n'as pas peur de moi, tu ne me l'es pas, moi qui ai su te vaincre. Dis-moi, as-tu peur de celle qui t'a jeté dans la poussière? Agile, à ses pieds, comme les fleurs d'un rayon de soleil. Dans le même temps, la reine, sueur puante et ivre rage, s'est approchée, les sombres docks silencieux derrière elle, scrutant de tout son long, tel chasseur fou. Montagne et forêt, et à l'instant qu'il écarte les branches pour se laisser tomber à ses pieds. Ah, sa ramure trahit le cerf, crie-t-elle. Sa vulve guerrière concentre alors le flux sexuel, se trempe d'une cyprine vicieuse, la main y plonge, pince le clitoris en folle érection. Une senteur ensorcelante émane de ses soyeuses aisselles touffues, et aussitôt elle borde avec la force des démons son arc, grêle et impitoyable tel faucon mauvais, en sorte que les extrémités se touchent, et elle relève l'arc aiguë, s'étire, et lui décoche la flèche dans le cou, s'y enfonçant un bruit de peau percée, de chair déchirée. Il tombe, un cri sauvage, triomphal, monte du peuple, mais cependant il vit encore, le plus pitoyable des hommes, la flèche saillante dans la nuque. Il se relève dans un râle et tombé se relève encore et veut s'enfuir. Mais Hardy, crie-t-elle, Tigri, Hardy, Léane, Hardy, Sphinx, Michel Beauctus, Dirké, Hardy, Caon, cet étang d'acier viste au soleil, sa poitrine est vorace et arrogante, et elle se rue avec toute la meute, Odiane, sur lui, et le tire par le cimier comme une chienne parmi les chiens. L'un le saisit par la poitrine, l'autre à la nuque, et le jette au sol qui tremble de sa chute. Lui, qui se traîne dans la pourpre de son sang, touche sa douce journée la belle. Bon désilé, ma fiancée, que fais-tu? Est-ce là la fête des roses que tu m'avais promise? Mais elle, une lionne l'aurait entendue, la femme est rugissante à la recherche de sa proie dans les champs de neige désolés. Elle plante, arrachant la cuirasse de son corps, ses dents, les plante dans sa blanche poitrine. Elle y déchire, rivalise, y raye ses blaireaux, les crocs du côté droit, le côté gauche pour elle, et fouaille de sa langue les blessures roses offertes. Sa tête approche ensuite de son vie, tranche net d'un coup de mâchoire. Puis, horreur, avec un grognement de plaisir atroce, avale son butin. Par sauvage, victorieux, émane des volutes bleutées d'humeurs enivrantes. De lui, les cris de douleur inouïs se heurtent à la folie meurtrière. Les râles de mort et de jouissance forment des flots furieux s'entremêlant sauvagement. Son sang menstruel s'unit à celui de sa proie lorsqu'elle frotte son bassin brûlant au cadavre, dans un long cri d'orgasme d'outre-monde. De son poignard, elle lui crève